И чё, другари, как постоишь? Люди, добрый в мой новый видео. Люди, данас я наполнил, гате, 18 година, ебате. Здесь вы, люди, срочан роден день. Срочан, срочан роден день. Ещё долго да славишь. Желит ти сербияни, желит ти другари. Велику торту на три спрата да правишь. Када је завршишь, одма да нам явиш. Možda neće sutra da izađe video, ni prekosutra je, prekosutra brate imam ispit i brate moram da učim, a mnogo sam se posvetio YouTube-u, a danas brate, eto, snimio sam čisto onako kratak video, da vas obavestim da mi je srećan, da mi je rođen danasno, pa da mi čestitate, pa možda mi neki poklon da mi donesete, kućnu adresu ćete imati u opisu, šalim se ljudi, jedini poklon koji ako možemo do sada dođemo jeste do 1500 subscribera, ajde ako možete, barem eto za moj rođen, mislim, poklon, ako me volite, mislim, ne morate ni da me volite, nego samo kažem. Znači, ljudi, samo podelite ovaj klip i ako imate neki akaunt, mislim, subujte se, čisto da rođem do 1500 subscribera, ako je moguće. Znači, fali mi malo nekih 70, kaj, mislim, to je za mene mnogo sad, u ovakvim trenucima kako se sad ja nalazim, ali dobro, ne vez. Ljudi, eto, ne znam šta da kažem, ljudi, 18 godina sam napunio, punoletan sam, brate, sad mogu idem na pljačku banku i idem odmah u zatvor. Snimam vlog odmah. E, ljudi, ništa ne znam, ljudi, šta da vam kažem, znači, eto, idem da gledam sad seriju, brate, da uživam posle jedan tortu, brate, i, ne znam, ljudi, nadam se da se uživam u klipu, mislim, brate, i ljudi, ćao!